Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 9 tarík Novembor 2024. Ónorare Rohingya AMCN ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán ottú baró ekkán zoruri. Nizor zindigi fúrai zargói de, inti yá ekkán zoruri bicí. Ziyánor mazé niki nizolla gom ham goijjó de óito gile jonnotot zai faribár surot asé. Aksar manúic de hóder de, guzor de, gom ham dahá bicí hom za. Allah e bekkúnore gom ham goríbálla toufik. Tuñí ziín goríba goró, ze hálotot tákiba táko. Nomás no foró de óile tuñí bicí hósarot mazé asó, tuñí bicí nuksanot asó. Tuñí zedún salak óiba, ar zodi tuñí nomás foijjó, tuñí Allaré juab dibolla. Asól ziyán asé, Allaye ziyánor hísab foila loibó, yíanor juab dibolla tuáñr surot asé. Etolla ze ze honó hálotot asó, nomás san foró. Yar bade bekkún goró. Buddí, burai no gorí. Ecca foila cúrur mazé Rohingya ókkole tinnúa giya de asé, añárar gura koum thíyaye buddí gorér en hoóddiya, hodún endilla hodún hotá ya, hoódde tin sair appuye kemot mazé, ecca hoódde giya nelaiye en hoór ki. Tinnúa sairgúa appuye Rohingyar kai ókkol miliyóre tará join óiye, Mog bagi ókkol aijja join óiye de 3-4 bosór no ónniya. 3-4 bosór no ónne Mog bagi join óiye de. Te añárar gín goto hailla 6 taríkka join óiye bekkún ezzon loi ezzon en hoór. Endilla ken bokás hotá. Endilla ken bokás hotá. Dháke zake zade. Hoóde zade. Yían misá hotá. Otto ene hóbor yían misá hotá. Há, dháke dháke zade. Honó sorkare, honó uggúa bála maincé dol óiyoré muúmikká loi zade, tuáñra tuáñra milo, tuáñra no milile tuáñra dec no faiba en hoilé, dháke dháke zade, dháke dháke. Mani, uite hoddúr aiyé, ite hoddúr aiyé, dháke dháke aiyé na, yíantu maramari óiyoré zagói de. Eddúr, eddúror mazé maincé mili giyói, tili giyói, kiyá? Tattí tele muk loiyóre fun loi bicí duré no óiya. Insán uggúattí muk loi fun loiyóre bicíttí addéra. Te mukottí háde yían fundottí zade, híyanor hóbor no táke, híte óre uitará mili giyói en hoó. Isab gorí sailé muk loiyóre fun loi bicí duré no. Intu háde, untu age de. Toh intu ki hár, untu ki ager, yían íte hoi no fare. Mani fundor hóbor nai, íte decór hóbor tuar. Tore ki faiyé de bazi? Gura decótta maincóre mili giyói buli hoiyóre hodún hóbor dili diya, yían kula hale hóraf óiye. Kiyólla milibó, no ká faitto, koum, Rohingya koum no ne? No milibó ne, milibó. Milibó de edin tuáñra suge bekkúne dekíba. Duniyar muúntu ano foribó. Yaken musolmane hóbor no faite, Moge hóbor fai giyói agottí. Oinno koume hóbor fai giyói, Rohingya ókkol beggín mili giyói. Aijjó eçé honó hotá nai. Etolla yián no, yián misá hotá, háñsa háñsa accíl de yián ói. Lekin ham no, ham óile tuáñrare zanaiyum. Lekin háñsa háñsa accíl de yián ói, mogor no miliyó, kiccú no óiyo. Yar bade Sai Kaunsi China giyé de, mane military Min Aung Hlaing China giyé de héçe ki ki goijjé en hoódde óile, yiánor kissú hal onora só. Hár hotá solibó de koumor setar uore añáttu nainga dhagar hóbor no lager. Ze yián añáttu zorurot no, yián hoiyum de yó koumor halotor uore wá uri no óile ham nai. Allah Rosulore ze razi gorí faijjó, íte jonnotot zai faribá de, cahe íte razi gorí no fariyóre tuñí óre moidanot zaiyóre, jihad goitto zodde héçe morodde óileo Allah Rosulore razi gorí no faro, Rosulor torika tuáñttú mukót nai, sukót nai, átot nai. Allar nezam ziyán asé yían zubanot nái, tuñí ódode eçé yó cóhid noóiba. Faida no óibo. Étolla Allar Rosuloré razi goríbolla niyot goró, ze hono halotor uore. Endilla no de ki, Rezauddinore kiccú hoiyé mottor añí duniyanolla mokoddima goríyum. Añí ki, añára duniyonge íbar bonor zamai óiye de né, añáralla mokoddima goródde. Íbar bonor zamai no de no né. Are tor manúic uggwar boin loilé de añára sip háiyore mori zaiyum, ín manúic, manúic né, aitта uitta doón né. Ar somó. Toh, ettór manúic uggwar boin loró hone. Toh mokoddima gorók goi. Híinolla tuáñra gail cúil diyóre zuban borbad no goijjó. Há, hotá hoó forer eéñte hoó, buddír sáñte hoó. Kiyá Rohingya kemp ot ARSA dase Boicó Mugri zibá asé, ibáye onora gail no dode, fotó no banode, januar no banode, honókkan endilla hom táibo. Hom deikkó de, no dekó de hom táibo. Ó, añí tuáñrare maf gorí di félai. Bano goi tuáñra, añí di. Ar ibáre añára ki hoiyé no hoiyé, uggwá andase ura mara goiyé de bazi. Kula hale ki hoiyé de, uite ki hoiyé, hono zane Abdul Hai. Añí hoiyé de, tuáñra siba sipa maze edún manúic asó, uggwá giya noni ki nam hoó, uggwá andase ura kano mara en hoiyé de. Guccá hoda añí mokoddima gorim, ó bazi, ettór niroc maincór átot ken Rohingya koumor mamela. Endilla niroc maincór átot ken Rohingya koumor mamela, inor zoriya ki óibo de? Tuáñra farile, íbaye mokoddima no goré de yíanor uore ekkán buddí goró, mokoddima kiyá no goré de yían, honnán? Íbaye mokoddima no goré de yían, hoçé Amerikar maze buddí goró de kiyólla, íbaye mokoddima goille dec yíanottú ar neiliyóre baáre suk mari no faribo, tan mari no faribo. Kiyá? Mokoddima goríbo de yían, híballa yó mokoddima yían bonibo de no né. Amerika hoó de zaga yíanor maze beci maincór support lo de, ekzoinnar no. Ótha ene, kiyólla en goijjó de fusár goille tuáñra hoiba de, ite ene goijjé de, edún maincór, añárar gura community r uggwá nam diya ciz asé, íba itar namot goijjé, báiye goijjé, ya ite bous accíl, bous ottiya báiye loiye, báiye itte fuaye loibo, einla einla gorí añára ciz fá dóngco gorí, óla de añára etalla yíanor hísab saidde no dedde etalla. Tuáñrattú gal asé de no né, hétalla buddí edún goru háiyo, duwa uggwá gorur ahol zura no foribo né. Ótha mane, toh, ere zibá, FBI r maze report goríbo, en hoór FBI r maze tuáñra report goille íba ar Amerikattú baire fairo ni. Tuáñra zodi report goijjó de óile yó, Amerikattú baire fairo ni, lekin bec manúic ówa foribo, finish beggún. Íba eddur tái zaibo, ere ar neloni nai. Ótha ene. Toh beci niroc maincór átor maze yían Allah naraz. Hoódde hádisor maze ze honókkan bemousuimma zor der, tuáñlloi Allah naraz óiye de. Etalla bemousuimma zor der de. Sorkar, tuáñrar leader, tuáñrar neta zibá asé, íba niroc maincór átot foijjé, golot maincór átot foijjé, tuáñlloi Allah naraz de. Tuáñlloi Allah naraz de, hétolla héndilla maincór átor maze í foijjé de, noóile no foitto. Tabke yián kúlasa dahá zar, éilla maincór átot foijjé de yián. Noóile ubare zindi bosór gaile de honó hotá nái. Añáráre hás gorí more. Honikiyóre e foijjonto goltir sáñte uggwá maincóre gail diyan de ibare, goltir sáñte, beci hás manúic, maijja manúic, 2012, 13 tui cérar zobanar maze. Ibattú maf sai, atikká diyé diri. Toh maincé ki gail diya dedde? Toh ki fodde? No fodde no kiccú. Ti bái, añára nize yó kiccú no hoi, kiyá no hoi de? Ó bái, ite gail dedde, ite guná hamar de, añí kiyólla hamai? Ó bazi, ibare andaza ura maitté hoi dibe, bole moddima goitte hoi de. Duniya bore keén lage aró interview dedde Bosura TV t. Uitar beçi uggwá loi zaiyóre, uite zindi bosór rai diye. Mane najayes or maze, itar TV r maze. Bar bar aiyóre interview dedde bazi. Tuáñra ki boitta faro, channel iba bon goríbolla kucíc goró, report maro. Mariyóre channel iba bon goró, muúntu zaiyóre channel iba iye nuksan goríbo. Cóñço to aite kucíc no goró dóile. Zeéne faro ene, WhatsApp ma clip asé, tuai saiyó. Keéngorí ore report mari din, noóile YouTube ottú cíko. Cíki maro. Cóñço to aite bon gorí do. Toi cíkka hoó de yián, biyadob se adob cíko en hor. Biyadob ottú adob cíkito hoó de, íte ziín biyadobi gorér, híin tuáñre no goittó hoó de. Noóile biyadobi adob cíka bóle tuáñre hoçé faibo? Beyadob se adob cíko, yáni beyadobottí ziín adob cíkibá, íte ziín burai gorér, híin tuñí nogoijjó. Tíyo Bozura TV r mazé ubai uggúa interview dedde, híyan tuñí nogoijjó, en hoidde. Dunízone share ó dode. Bozura loiyóre, Bofala loi dunízone share. Basi táko, ar channel ibá bon goríbolla kucíc goró, zeén gorí faro eén goríyore. Bout joldi. Sóore no goró de óile, ar koumot endilla, wa, subscribe hom accíl. Yare tuáñra eçe subscribe goró de hammán ki? Report goríbar agottí 2 4 10 minit fúna foribó hotá. 2 4 10 minit fúni tuñí buijjó fán goríyore report goríba de. Aine goli motte report gorí dile híba no loibó. 2 4 10 minit fúna foribó hotá. Fúinno fán gorí, noóile edíkka sari eri bedi, sari eri bade eri, íte Bozura, Bozura go hotá zanilé ki hotá zanibó? Edíkka gorí sari eriba, sari eri bade, toi ibá oddókot mimikka gorí hoddúr zai, report mariba, aijja abbar maijjó, hailla abbaró mariba, surot asé, kiyá 24 gónta bade abbaró report bodole. Report ot to duty asé, ene no, ekzonoré bosór tiya lagai diya giyé de, no, system asé ere. To, de asé 24 gónta bade, yar bade no, din furai giyé de, tolla tuñí abbaró report mariba, surot asé, fottí din ekbar duibar gorí ore, kucíc goró yián. Bon ói gile goi, toi buzí tuáñra ham goró de yián, warna tuáñra ki ham goríba, ere Bozura, Bozura kiccú no mane, report or zoriya beggún bon ói zaibi. Sai Konsiye hoódde, Cainat giyé de ere Sai Konsiye, yar agottú lóti ettefak goijjé en hoór, hone hone, Jasa Tawa hoódde, uggúa, de asé Bormar buddire lela gorédde, eilla uggúa Ingras. To íte de asé hoódde, hoódde ítar agottú lóti kucíc goijjé, kiyá Mrokbai Mahamid Tinappue TNLA MNDA hoódde hítarare, hána fina, solafira, zalani tel, zalani tel hoódde dizel mizel, karensi marensi, iniriya faní óite cúru goríyore, zeçé lain hóraf óiye, zaga hóraf óiye, faní de ene murattu fa. Te inla uggúa hotár bosonote zedún asé bekkún bon gorí diye, beci obab or mazé ítara agottí yián gorí félaiye, Cinaiye. To Min Aung Hlaing Cinat zar fóti fóti de asé ítara Pensen hoódde, Pensen or mazé Tinappue dhoóñr dhoóñr neta ókkol dol óiyore tara de asé mitin ókkol goijjé en hoór. Aró yar bade Mrokbai Tinappue sueni goijjé de yar bade ítarare ziín age de asé Cinaiye tao féng goittó, modot goittó. Cinar kintu sorkar ókkole, border ottú ziín de asé zeéngorí modot goittó. Kintu modot hoódde híyan business óite cúru goríyore, solafira asá zabar zedún system asé, ekkán ciz ítara de asé, goillito nelito noder, héndilla bon gorí félaiye. Yar uore zaiyore aró, de asé, giyaiye, Min Aung Hlaing ore bonduk modot gorér. Yián aijjar BBC r hóbor or mazé onora buzíso. စစ်ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင် တရုတ်နိုင်ငံကို ရောက်နေချိန်မှာ တရုတ်ဘက်က မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းမှုတွေကတဆင့် နိုင်ငံရေးအရ ပြန်လည်သင့်မြတ်မှုရရှိအောင် လုပ်ဆောင်မယ့် သက်ဆိုင်သူအားလုံးကို တရုတ်အစိုးရက ထောက်ခံတဲ့အကြောင်း တရုတ်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူက သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောဆိုလိုက်ပါတယ်။ Ére fóti zará niki Bormalla ham gorér Bormis ókkol, ítara bekkúnore Cainaye foila tók héng goijjé. Yíaiyó hítarare ki hoór, tuáñrare izzot gorír hotá yían hoór. Toi yar baade uitaré ekká izzot beci gorér héeniri. ထဲမှာပဲ မြောက်ပိုင်းညီနောင်အဖွဲ့က ခေါင်းဆောင်တချို့ဟာ ဝပြည်နယ်ထဲမှာ ရောက်နေပြီး စစ်ခေါင်းဆောင် တရုတ်နိုင်ငံကို ရောက်နေချိန်မှာ ဒီအဖွဲ့တွေကို တရုတ်က ခေါ်ယူညှိနှိုင်းနေတာ ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ သတင်းတွေလည်း ထွက်ပေါ်နေပါတယ်။ ဒီအကြောင်းတွေကို Ére de asé, Mrokbaing Tinappue ibte Cinat zar fóti fóti Mrokbaing Tinappuer manúic ziín asé, híin de asé, Wa prenir mazé giyé. Kintu íino Cinaiye dhaki loi giyé de Tinappuere. Bagi zaga ókkolor mazé beci issa, héndilla, bút goré de, mani ite óre giyé, itar mitin loi, itarare ére mitinor mazé mata raikké. Min Aung Hlaing ore óre mata raikké. Itara ére ki hoór? Uite óre ki hoór? Duniyanore hotá dola gorí, dola gorí mazóttu gua itara dalal boni, hotá boni, speaker boni, ezzon loi ezzon hotá endilla gorí ére milar. En de asé. ကိုသန့်စင်က ပြောပြပေးမှာပါ။ Aré ki hoór? မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ လွတ်လပ်ရေး၊ အချုပ်အခြာအာဏာနဲ့ နယ်မြေတည်တံ့ခိုင်မြဲမှု၊ အမျိုးသား သားစည်းလုံးညီညွတ်ရေးတို့ကို တရုတ်ကအမြဲလက်ကိုင်ထားထောက်ခံနေသလို ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးမှုတွေကတဆင့် နိုင်ငံရေးအရ ပြန်လည်သင့်မြတ်မှုရရှိစေရေး မြန်မာနိုင်ငံက ပါဝင်ပတ်သက်သူအသီးသီးကို ထောက်ခံနေတယ်လို့ တရုတ်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ပြောခွင့်ရ မော်နင်းက မနေ့က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောသွားတာပါ။ ဒါ့အပြင် မြန်မာနိုင်ငံ Ar aksar de asé ki nam hoó, Bormar beci issá de asé buddíre, nengerire de asé, ar de asé Bormar biznisore Sinaye dóri raikké. Sinaye dóri raikké. Yián to Trump sorkar uçíbar agottí lota, hoddin agottí lota, ítara hoi fare, ita aibo de yián. Beggúne hoi fare, noóile Putine Trumpore ultimatic support goijjé, izzotor de asé faloza di feçaiyé. Mani toi faiyós de yián, añí tore cúkur gorir. Izzotor faloza di feçaiyé Putine special Trumpolla. Yar bade Ukrainor razattú de asé bam façor hono ítara mili gilé goi, Trump edde Putin mili gilé goi, mor hono barota bazibo ni. Hotá ekkán héndilla ite bafer. Aró duiyan ekkán dece. မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ အသွင်ကူးပြောင်းမှုလုပ်ငန်းစဉ် ပြန်လည်စတင်ရာမှာလည်း တရုတ်က ပံ့ပိုးကူညီမယ်လို့ သူက ဆက်ပြောပါတယ်။ စစ်ခေါင်းဆောင် တရုတ်ရောက်နေချိန် မြန်မာ့အရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး တရုတ်ရဲ့ပြောဆိုချက်တွေဟာ ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ဆောင်ပါလဲ။ အမေရိကန်ပြည်ထောင်စု ငြိမ်းချမ်းရေး Eçé Bormar hár hár bola musibotor mazé ar de asé solafira, dec solasolor mazé de asé Cainaye modot goríbo hoódde héndilla yar. Bormar modot de asé, Cainaye modot goré de hín, Bormaye mozbut gorí zaneyó Sri Lanka ekkán zaga ekkuare Sinar di féla foijjé de, yián tui logói, zaga añárar né, tui bou sói boi hágoi. Bafe. USIP ရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ညွှန်ကြားရေးမှူး Jason Tower က အခုလို သုံးသပ်ပါတယ်။ Jason Tower ye hoódde. စစ်ခေါင်းဆောင် တရုတ်ခရီးစဉ်ရဲ့ အဓိကရည်မှန်းချက်တွေထဲက တစ်ခုကတော့ တရုတ်အနေနဲ့ မြောက်ပိုင်းသုံးဖွဲ့ကို ဖိအားပေးဖို့၊ အထူးသဖြင့် ပြီးခဲ့တဲ့လတွေက မြောက်ပိုင်းသုံးဖွဲ့ ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ နယ်မြေတွေကို ပြန်ပေးဖို့၊ ပြီးတော့ မြောက်ပိုင်းသုံးဖွဲ့ Jason Tower hoódde, ite hoódde, Sai Gong Song, Cina zar mazé, hás gorí Tina Puere de asé, power hom gorí óibo, tarare de asé sap dibo, zin zin zagat dóri félaiye hín wapes loibo, wapes dito hoibo. Soya, zaga zin zin tuáñra loi félaiyo, bec loiyo, óine wapes de, ítare wapes di félo, ite uggúa စစ်ကောင်စီကို အလေးပေးတဲ့ အပေးအယူတွေ လုပ်ဖို့ပါ။ Would be more favorable to the regime. စစ်ခေါင်းဆောင်ကတော့ 2018 ကတည်းက စစ်တပ်ဟာ တစ်ဖက်သတ် အပစ်ရပ်ကြေညာခဲ့ပေမဲ့ မြောက်ပိုင်းအဖွဲ့တွေဟာ 2022 ဧပြီကစလို့ ငြိမ်းချမ်းရေးကမ်းလှမ်းချက်ကို ငြင်းပယ်ခဲ့သလို မြောက်ပိုင်းအဖွဲ့တွေအနေနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးလိုလားကြောင်း ရှင်းလင်းပြတ်သားတဲ့ လုပ်ဆောင်ချက်ပြလာမှ ဆွေးနွေးနိုင်မယ်လို့ ပြောထားပါတယ်။ တစ်ချိန်တည်းမှာ စစ်ခေါင်းဆောင်ရဲ့ Ítara ki hoódde, Mraobai Appoye hoódde, añára cántir sáñte boiçók gorí, añárar gín añárar zaga, ítarar gín ítar, ítattú ziín asé iín ítar, añárattú ziín asé iín añárar. Endilla óile añára talloi sóini gorí di. Hone bagi ókkol ziín asé iín. Bagi ókkol motolob TNLA, MNDA hoódde ítara, ítara zaga bec loiyé uwa. Toi hoódde, Mraobai, añárar átot asé de iín añárar, tarar átot asé de iín, zar zar gín tete hókumot goríbo, ítarar niyotor mazé bagi ókkolor niyotot endilla. Toi ei hísafor uore ítara hotá yián tez goríyore hoódde añárar loiyore cántir sáñte boiçók goille, cánti sistem goille, añára de asé fúnibolla así de. တရုတ်ခရီးစဉ်အပြီးမှာ တရုတ်ဟာ မြောက်ပိုင်းက လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေကို ခေါ်ယူညှိနှိုင်းတာတွေ လုပ်ဆောင်လာနိုင်လို့ မြောက်ပိုင်းအဖွဲ့ခေါင်းဆောင်တွေဟာ ဝပြည် ပန်ဆန်းမြို့မှာ ဆွေးနွေးနေကြတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းတွေလည်း ထွက်ပေါ်နေပါတယ်။ ဒီသတင်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး မြောက်ပိုင်းလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တစ်ခုဖြစ်တဲ့ TNLA နဲ့ နီးစပ်သူတစ်ဦးက အခုလို ရှင်းပြပါတယ်။ သူသွားတွေ့ရှိရင်တော့ သေချာတယ်၊ ကျွန်တော်တို့ ပြန်ခေါ်တော့မှာ။ သူတို့နဲ့တွေ့လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လိုတောင်းဆိုမလဲ၊ သူတို့ ဒီလိုတောင်းဆိုလာရင် ဘယ်လိုတောင်းရမလဲ၊ ဒါတွေ အရင်ဆုံး ကျွန်တော် အရင်နဲ့ အရင်ဆုံးပုံ အရင်ဆွေးနွေးရတာပေါ့။ ဟို အားလုံး အသံတစ်ခုတည်း ထွက်အောင်ဆိုပြီးတော့မှ အဲ့ဒီဥစ္စာလေး အရင်ဆုံး Ítara yó de asé, ítara yó de asé ki gorédde, tará Mraobai Tina Puye Pensionor mazé mitinot boicce en hoódde, Wa Prinima mitinot boicce en hoódde, ítara hoódde ki añára yó ite tottori giyé, añára yó uggúa sóini gorídde, añára yó ekku dhoilla abas nailaiyore ítara ki juab diya foredde, yián sóini gorídde. အရင်ဆုံး အစည်းအဝေးလုပ်တာပေါ့၊ အဲ့ဒီဥစ္စာလေးပါပဲ။ FPNCC စုဖွဲ့မှုအောက်မှာ ဝ မြောက်ပိုင်းသုံးဖွဲ့၊ KIA၊ မိုင်းလား၊ SSPP တို့ပါဝင်ပြီး ပန်ဆန်းမှာ FPNCC အဖွဲ့စုံ အစည်းအဝေးမရှိဘူးလို့ သတင်းရင်းမြစ်တချို့ကပြောပြီး မြောက်ပိုင်းသုံးဖွဲ့ခေါင်းဆောင်တွေ ပန်ဆန်းရောက်နေတယ်ဆိုတာနဲ့ ပတ်သက်လို့တော့ တုံ့ပြန်ငြင်းဆိုတာမရှိ ခြိမ်းခြောက်လိမ့်မယ်လို့ သမ္မတဘိုင်ဒန်က သတိပေးနေခဲ့တာ ကြာပါပြီ။ အခုတော့ အမေရိကန်ပြည်သူတွေ စိတ်အေးကြဖို့ သူပြောနေရပါတယ်။ I will do သမ္မတတာဝန်နဲ့ ကျမ်းသစ္စာအတိုင်း ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကို လေးမြတ်ထားပြီးတော့ ဆောင်ရွက်သွားမှာပါ။ လာမယ့် ဇန်နဝါရီ 20 ရက်ကျရင် ငြိမ်းချမ်းတဲ့ အာဏာလွှဲပြောင်းမှုကို တွေ့မြင်ရပါလိမ့်မယ်။ အကျိုးရှိနိုင်မယ့်သူတွေထဲမှာ Vladimir Putin လည်းပါပါတယ်။ မစ္စတာ ထရမ့်ကို ဂုဏ်ပြုခဲ့သလို ဆွေးနွေးဖို့အသင့်ပဲလို့ ဆိုပါတယ်။ То, что было сказано по သူက ရုရှားနဲ့ကြား ဆက်ဆံရေးတိုးတက်ချင်တယ်၊ ယူကရိန်းစစ်ပွဲကို ဖြေရှင်းပေးမယ်လို့ လူသိရှင်ကြား ပြောထားတယ်။ အနည်းဆုံးတော့ အလေးပေးစဉ်းစားသင့်တာပေါ့။ Украинского кризиса. မစ္စတာ ထရမ့်က စစ်ကိုအဆုံးသတ်အောင်လုပ်တဲ့အခါ သူ့အတွက်အကျိုးရှိမယ်လို့ မျှော်လင့်နေတာပါ။ ဥရောပနိုင်ငံတွေဘက်မှာတော့ တော်တော်စိုးရိမ်နေကြပါတယ်။ အထူးသဖြင့် Vladimir Zelensky ပါ။ Сьогодні я Ziyán olfo dinor mazé Amerikar hókumot Trumpor átot gosái dibo. Ar tará de asé White House ot mazé maiyafuain Racia ókkol tuillé, en hoór, hín tin hodún hotá. Dusra deki, Raciar Putin ekkán acá gorédde, hóde Ukraine sef ói ziyán lorai ziyán asé, yíanor babote añára de asé foila izzotor hotábattára ókkol, faroz ókkol di beçáiye tuáñra, Trump e faiyé de yíanor mazé añára toré izzot gorí bicí, ehteram gorí, gom óiye tui faiyós. Yar baade añára hóde decor mazé suini goríyum, kiccú de asé lorai ógaira ar babote, tor babote ki ódde añára kiccú suini goríyum. Tóile Zelensky sinta gorér inti ehón. So, လောလောဆယ် သမ္မတ ထရမ့်က ဆုံးဖြတ်ချက်တစ်ခု မြန်မြန်ချစေချင်ပါတယ်။ သူဖြစ်စေချင်ပေမဲ့ ဒီလိုဖြစ်လာမယ်လို့ မပြောနိုင်ပါဘူး။ သိကြတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့က ရုရှားနဲ့ စစ်ဖြစ်နေတာ။ အင်မတန် ခက်ခဲရှုပ်ထွေးတဲ့ ရန်သူ ရတာဖြစ်ပါတယ်။ Mani mone hoó de héndilla ekkán de, ekkán, Donald Trump de asé mone hoó de héndilla ekkán de kessú gorí faribó. Ite ekkán mukotti antaicca ekkán hotá keén dibo. Racia loi duniyaire basaidde. ဟန်ဂေရီမှာ ကျင်းပနေတဲ့ ထိပ်သီးစည်းဝေးပွဲမှာတော့ ဥရောပခေါင်းဆောင်တွေ အခြေအနေသစ်တွေအတွက် ဆွေးနွေးနေကြပါတယ်။ မစ္စတာ ထရမ့်လက်ထက် ယူကရိန်းအတွက် အမေရိကန်ရဲ့ စစ်ရေးအကူအညီ ရပ်သွားမှာကို စိုးရိမ်နေကြတာ။ Mani, သူ့အိမ်ဖြူတော်အရာရှိချုပ်ကိုပဲ ခန့်ရပါသေးတယ်။ Amerikar zedún modot asé, íin honó bon ói zaibou ni yíanor bafe. Toi baki dua goríba der, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.